Zebra? Zebra na. Kana unsa man na? Unsa man ni? Turtle. Sap. Kani unsa man ni? Unsa ni? Yak. Kani? Kani? Zebra. Kani? X-ray fish. Kani? Unsa man ni? Walrus. Kani? Vole. Kani? Unicorn. Kani? Kani? Toucan. Kani? Squirrel. Kani? Rhino. Kani? Bee. Kani? Penguin. Kani? Owl. Hoot hoot. Kani? Newt. Kani? Monkey. Kani? Koala ni. Kani? Lion. Roar. Kani? Jellyfish. Kani? Sa man ni? Iguana. Kani? Horse. Kani? Giraffe. Very good. Taas kayang next sa giraffe. Kani? Unsa tingog sa frog? Koka. Kani? Oo, niya na. Last. Kani. Unsa man ni? Unsa man ni? Elephant. Kani? Kana, unsa man na? Unsa man ni? Unsa tingog sa cat? Kani, unsa man ni? Dinosaur. Kani? Gigi na ka? Sige. Kani, last na lang. Kani, unsa man ni? Ay, di na gidi ay.